Itya siqondisizwe nje ama silungisizwe. Akekho ongathanda ukugqoka kahle, akekho ongathanda ukuphatha imali, akekho ongathanda ukuduma. Seningakhuluma nithini nithini nithini, neyami impilo neyihalela. Asikho kodwa kuyami impilo. Baningi obaba balahlile, baningi obaba abayiphoxi. Bengibuka uTikTok la ngabona uMabalengwe lo omkhulu iJumping Castle le. Igxuma phambi kwabantu ifuna ukubuka. Ubaba omdala owenza lento leyo intanda kubukwe engaka le nezise eziwu-10. Uyenza kanjani leyo nto? Mkhuzeni, bamba ivideo lapho. Hey wena mfana. Yini ungahlonipha abantu abadala wena? Yini ndaba ungahlonipha abantu abadala nafana? Uphi unyoko? Nakho lanilingana ngakini. Ha? Your head is full of rivers and you're stupid anyway. Khanda lakho gcwele upelepele nafana. Usutha umlotha. Baba bakini. Mlomo wakho mfana. Lento ayisebenzi la. Sebenze lento le mfana le. Sebenze lento. That shit.